Hello all. Where will our roads lead us today? A fine ore, Tamit. We move with the wind. Yeah. What do you mean you lost the map? Potency, aspect, or essence? Good. A potent find, Tamit. Peace for now. Please, be careful where you step. The plants. I always forget what that rune means. Well, someone had to kill her. Vereda didn't just up and die at the tender age of 28. Stop squawking, you fat netch! You're just as likely the one that killed her. I did this then? When you're the one greedier than a starving horker? This is going nowhere. We'll never find the treasure if we keep killing each other. What do you mean you lost the map? Find your center. Watch yourself. Jojet, you are stronger every moment. Welcome to the Flaming Nix. Take and give with the same hand, I say. Meridnanda guides your greedy hands, I see. Shora Oko Ta. Shora Oko Ta. Horade Oko Ta. My enchantments are the My enchantments are. Shora Oko Ta. Have never been better. Can you believe it? Dragons in your own homeland. Not all members of House. Not all.